انا نقول لك tant que personne ما نخليش ما نبيعوش les actions للشركه الوطنيه. Voilà. هكاك ça fait partie de l'affaire du club, voilà.